بسم الله الرحمن الرحيم. سورة عبس مكية, Макка дессад из, 42 آية, 42 аят да уж. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. عبس النبي, айца маӀан كلح وجهه, ший юхь соттаяр пайхамаро, юхь ийзар пайхамаро. وتولى أعرض, дӀавийрзар из, لأجل أن جاءه, шийга вар бахьанца, الأعمى, бӀаргаш дайнар, ӀабдуллахӀ ибн Умми Мактум яхар. فقطعه, из хоадавир цо, عما هو مشغول به, из элча ше деш ваьллача хӀамах. ТӀаккха фу дар аьлча, или элча шийца занят хинна болча нахах. Малаш бар уж аьлча, ممن, уж ба-кх уж, يرجو إسلامه, элчано ше шоаш иман диллар дог доахаш хинна нах. من أشراف قريش, цу Къурайш тайпах сий долаш бола нах ба-кх уж, цар баь Абу ЖахӀали, уж моргаш. الذي, иштта дийхьа сий долаш нах ба уж, هو حريص, пайхамар сутара хинна вола, على إسلامهم, цар иман диллара. ولم يدر الأعمى, бӀаргаш дайначоа хацар из хьавенача хана, أنه مشغول بذلك, элча царна хьехам беш мукъа воацилга. فناداه, хьавена пайхамарга кхайкар из, цо аьлар: علمني مما علمك الله, Дала хьайна Ӏомадаьчох Ӏомаде. ТӀаккха فانصرف النبي, пайхамар цунга хӀама дӀа ца оалаш, юха чувахар إلى بيته, ший цӀагӀа, царна хьехам бе аьнна, хӀана аьлча укхун къамаьл де дӀаэтташ вожаш, кура нах ма бий, вожаш дӀабахар кхераш, цар иман диллар дог доахаш, хӀана аьлча цар иман диллар цо дог хӀана да, хьалха латтача наха иман диллача, тӀехьа латташ бараш бий, дӀатӀехьа бовл. Цудухьа цар иман диллар чӀоагӀа сутара хиннав пайхамар. Цудухьа укх сага жоп ца луш дӀачувахав из. Кхийтарий, ИбрахӀим? فعوتب في ذلك, тӀаккха Дала бехк баьккхар пайхамарах из бахьанца. بما نزل في هذه السورة, хӀанз укх суратагахь дессача аяташца. فكان بعد ذلك, цул тӀехьагӀа, يقول له, цу пайхамаро Ибн Умми Мактумага оалар йоах, إذا جاء, из хьавеча: مرحبا, марша воагӀалва, بمن عاتبني فيه ربي, са Дала ше бахьанца сох бехк баьккхар, марша воагӀалва хьо, оалаш хиннад пайхамара. ويبسط له رداءه, ший аба дийхьа кӀал Ӏойоажйай, цунна Ӏохайтар цо из йоах. ДӀавийрзар йоах пайхамар, бат соттар цо йоах, дӀавийрзар из йоах, бӀаргаш дайна шийга венача хана. وما يدريك, يعلمك, хьога хайта хӀама фуд йоах, لعله يزكى, цӀенвала мегар из. Хьона сенах хов йоах, может, цӀенлургма из йоах, пайда эца ма барий цо. فيه, цунгахь إدغام التاء في الأصل, ангахь хиннадолаш في الزاي чӀидгӀам дар да. Айца маӀан يتطهر, цӀенле мегар из, من الذنوب, къиноех, بما يسمع منك, хьогара хьахозаш бола хьехамца. أو يذكر, е хьехамийла хила мегар из, فيه, цунгахь إدغام التاء في الأصل, ангахь хиннадолаш في الذال чӀидгӀам дар да. Айца маӀан يتعظ, хьехамийла хила мегар из. فتنفعه, цунна пайда бе мегар, الذكرى, العظة, хьехамо, المسموعة منك, хьогара хьахеза. وفي قراءة, кхыча къираатагахь بالنصب تنفعه аьнна насб даь дийшад, جواب الترجي, дӀа дог дахара жоп долаш, لعل яхачун жоп долаш. فتنفعه аьнна вай дар да-кх из تنفعه яхар. أما من استغنى, тӀаккха بالمال, цо ший рузкъанца кхоачам баьр, فأنت, хьо, له, цунна, تصدى, дӀатӀаверз хьо. وفي قراءة بتشديد الصاد تصدى аьнна дийшад, بإدغام التاء الثانية, шоллагӀа та идгӀам даь, في الأصل, ангахь хиннадолаш فيها, цу сода чу. تقبل, дӀатӀаверз, цунна тӀаверз хьо, وتتعرض, цунна гучавоал хьо, ну, цунна мукъа воал хьо дӀахьоча хӀамах, освободиться вац цунна. وما عليك, хьона зен дац, ألا يزكى, из цӀена ца валар, يؤمن, цо иман ца диллар. Цо иман дилла дацар, хьона хала хӀама дац цох, хьа гӀулакх даьннад дӀакхайкадича. БӀаьхий болаш нах хьабаьхкача, царна дӀатӀаверз хьо. Царна хьехам бу Ӏа, внимание уделять ду Ӏа. وأما من جاءك, хьога венар, يسعى, хьал да из من فاعل جاء яхача фаӀилах. Сихо еш, وهو, из, يخشى الله, Даьлах кхера а кхераш, Хьал да из من فاعل يسعى яхачун фаӀилах. وهو из الأعمى, из бӀаргаш дайна ابن أم مكتوم ва-кх. فأنت хьо عنه цунах تلهى мукъа воацаш хул хьо. فيه цунга حذف التاء الأخرى, цхьа та дӀадаккхар да في الأصل цунгахь хинна дола. أي تتشاغل, цох машгӀул хул хьо. كلا أي لا تفعل, кхы ма делахь, مثل ذلك, из мара. إنها из сурат, ер сурат, أو е الآيات, е аяташ, تذكرة хьехам ба, عظة хьехам ба, للخلق халкъа. فمن شاء шийна лайнар ذكره حفظ ذلك, из къамаьл, из хьехам Ӏомабергба, فاتعظ به, цунца хьехамел хургва. Хьехам ба ер. Шийна ловчо дӀаэц, шийна ца ловра. Цудухьа сага низа дӀаэцийта безаш хӀама дац, из хьехам безаш вола саг хьавеча хьехам дӀабала беза, моллагӀа из вале. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. في صحف خبر ثاني, шоллагӀа хабар да из. Сухьуфашкахь да ер. لأنها из وما قبله цунна хьалха доагӀар иӀтирад долаш да. في صحف тептарашкахь да ер, مكرمة сий долаш долаш عند الله Далла гарга яздаь. مرفوعة айдаь дола في السماء сигаленгахь. مطهرة منزهة цӀендаь дола عن مس الشياطين шайтӀаш хьокхадаларах. بأيدي سفرة كتبة хӀама яздеш болча, яздеш долча малейкий кулгашца. ينسخونها цар из хьатӀаяздеш, من اللوح المحفوظ тӀара. كرام сий долаш дола малейкий кулгашца, بررة مطيعين мутӀахьа долаш дола لله تعالى лакха волча Далла. وهم الملائكة да-кх уж, малейкаш да-кх уж. قتل الإنسان لعن الكافر кераста сага наӀалт аьннад, ما أكفره сено дайтад цунга керастал. Истифхьам тавбих да из. أي ما حمله على الكفر керастала сено тӀавихьав из. من أي شيء خلقه сенах кхеллав из Дала. Истифхьам такърир да из. ثم тӀаккха بينه из белгалдир Дала. فقال аьлар цо: من نطفة тӀадамах خلقه кхеллав из Дала. فقدره из лаьрхӀав цо наьна кера чу علقة доттан цӀий долаш цӀерчо. ثم тӀаккха مضغة дулх чӀегалг йолаш. إلى آخر خلقه цун кхоллар чакхдаллалца. ثم тӀаккха السبيل никъ طريق خروجه من بطن أمه ший наьна кера чура из аравалара никъ يسره Дала атта баьб. ثم тӀаккха أماته Дала кхолхаваьв из. فأقبره Дала лаьттах вахийтав из, лаьттах Дала дӀаволийтав из. جعله Дала ваьв из في قبر каша чу يستره из хьулвеш. ثم тӀаккха إذا شاء шийна лайча أنشره Дала юхагӀоттавергва из. Юха дийнавергва из للبعث къематдийнахьа. Къематдийнахьа хьагӀоттавара. كلا حقا бокъонца. Боккъала لم يقض لم يفعل хӀама даьдац цо. ما أمره به ربه ший Дала шийга де аьнна хӀама цу кераста саго. فلينظر الإنسان саг хьожал, نظر اعتبار теркам лоацаш, إلى طعامه ший даа хӀаманга. Ший даа хӀама атта хьалйоах Дала. كيف قدر мишта лаьрхӀад из Дала, ودبر мишта уйла яьй цу даа хӀаман له цу сага. Или ودبر له цу даа хӀаман мишта уйла яьй. أنا صببنا الماء хий догӀа оаха Ӏоделхийта хиларга хьожал из. من السحاب морхашкара صبا Ӏоделхийтар ха. ثم тӀаккха شققنا الأرض лаьтта оаха доттадаь, بالنبات цу лаьтта тӀа хьатӀайоала буцаца, شقا доттадар ха. فأنبتنا فيها, цу лаьтта оаха хьатӀабалийтар, حبا, буртиг, كالحنطة, кӀа мара, والشعير, мукх мара, وعنبا, комс, وقضبا, هو из القط الرطب. ТӀаккха тӀаьда йолаш йола, свежий йолаш йола, из хила еза-кх из буц лаьтта хьатӀайоал. Из. وزيتونا, оливаш, ونخلا, хурмаш, وحدائق, бешамаш, غلبا, шортта дукха йолаш йола, بساتين, бешамаш, كثيرة الأشجار, дукха гаьнаш йола. وفاكهة, сомаш, وأبا, أي ما ترعاه البهائم, хьайбаш дуаш дола хӀама, буц йола. وقيل, йоах, хьайбаш дуаш дола хӀама, وقيل التبن из, йоах, أبا яхар. تبن яхар, из я-кх из, йол я-кх из. Буц я-кх из, буц хьакхача йол алаций. متاعا, أي متعة, пайда болаш, أو или تمتيعا, пайда эцарах а, пайда эцарах а бохаш цунца. كما تقدم في السورة قبل, укх хьалхарча суратагахь санна. لكم, шоана, ولأنعامكم, шун хьайбашта. تقدم فيها أيضا, ер а хьалхадаьлар. Цу хьалха дӀадахача суратагахь ер мара. فإذا جاءت الصاخة. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. فإذا جاءت الصاخة، النفخة الثانية, шоллагӀа фу алар, зурам лакхар хьакхаьчача, يوم يفر المرء, саг ударгволча дийнахьа, من أخيه, ший вешийх, وأمه, ший наьнах, وأبيه, ший даьх, وصاحبته، زوجته, ший сесагах, وبنيه, ший къонгех. يوم яхар бадал да من إذا яхачох. وجوابها, цун жоп, دل عليه, цунна тӀанийсар укхо. لكل امرئ, хӀара сага, منهم, царех, يومئذ, цу дийнахьа, شأن, болх ба, يغنيه, из мукъа воацаш веш, сагаца цунга бала ца хулийташ. Хьал да из. يشغله, из машгӀул веш, عن شأن غيره, кхычун балхах. أي اشتغل كل واحد, хӀара саг занят хургва, بنفسه, шийца, сагаца бала хургбац сага. وجوه, юхьмараш, يومئذ, цу дийнахьа, مسفرة مضيئة, лепаш хургья цхьаяраш, ضاحكة, елаш хургья, مستبشرة فرحة, гӀадъяха хургья, гӀадъяха. وهم المؤمنون, иман дилла нах ба-кх. ووجوه, юхьмараш, يومئذ, цу дийнахьа, عليها, царна тӀа, غبرة, غبار, дом улларгба цхьабола юхьмараш, дом тӀауллаш. ترهقها تغشاها, уж хьулъеш, قترة, ظلمة, боадоно, وسواد, Ӏаьржлоно. أولئك, уж, أي أهل هذه الحالة, хӀанз укх хьалан дай, هم الكفرة, керастал деш бараш, الفجرة, къинош деш бараш ба уж, йоах цо. Или керастал даь, къинош деш хиннараш ба уж. الجامعون, юкъгулъяьраш ба уж, بين الكفر, керасталеи, والفجور, къиношти юкъе.